Merhabalar, bugün sizlere stresin ağız ve diş sağlığı üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Stres artık hayatımızın bir parçası haline gelmiştir. Bu stresin ağız içerisinde de yansımaları bir hayli fazladır. Özellikle diş sıkma, gıcırdatma tamamen strese bağlı, dişleri aşındırma etkisi göstermektedir. Bununla birlikte ağız kuruluğunun sonucunda da dişlerde çürükler daha fazla görülmeye başlanmıştır. Hormonal anlamda da kortizol hormonunun strese bağlı yükselmesiyle birlikte bağışıklık sistemimiz düşebilir. Bununla birlikte de diş eti rahatsızlıklarının oluşma ihtimali artabilmektedir. Bu yüzden sizlere stresten uzak bir yaşam diliyorum.